Tuhan Yesus, berikanlah kami tempat yang layak untuk sekolah minggu, agar hujan tidak kehujanan, agar panas tidak kepanasan. Kami mohon ya Tuhan. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, teman-teman sada kiniteken man Tuhan Yesus i bas GBKP si sebelah bulan doni. I bas paksa enda kami BPMK GBKP Klasis Sibolangit ngataken bujur man banta kerina i bas sada pertotonta guna ngelakoken dahin si mbelin, e me peletaken batu pertama pembangunan gedung KKR, bage pe ngelitken pertapaken guna ingan ertoto i Buluh Kawan. Jadi bas paksa enda pe, ngarap kami kita kerina ngawan perpulungen GBKP i ja pe, tentu enggo sieteh Buluh Kawan enda, e me sada ingan si itetapken Dibata i bas bena-benana pebelangken Berita Si Meriah. Rikutken kecibar perpulungen, gegeh si lit i tengah-tengah perpulungenta, idah kami perlu kal ras-ras kita merbagin. Janah tentuna enda pe jadi sada bagin sejarah kinitekenta kita kerina ngawan perpulungen GBKP, e maka i bas melengkapi fasilitas pelayanan si ilakoken kita i tengah-tengah kuta Buluh Kawan bage pe GBKP Runggun Buluh Kawan, siras-raskenlah ikut merbagin. Lit pe bas situasi genduari pandemi COVID-19 enda, tapi enda me waktu si tepat si nibereken Tuhan guna ras-ras kita membangun. Guna i bas paksa kearun ate enda pe luar biasa Tuhan pasu-pasuna man banta. Jadi bas paksa enda, harap kami ikut ras toto kami pe, mari ras-ras kita kerina mendukung dahin enda, gelah i bas sada waktu tedeh ate kita ku Buluh Kawan, tentu kita pe banci menikmati fasilitas si lit i tengah-tengah kuta Buluh Kawan, bage pe GBKP. Jadi bage ras kami nari, BPMK GBKP Klasis Sibolangit, i bas paksa enda tedis kami empat kalak, erkiteken sekalak teman kami, wakil ketua klasis, ia la banci hadir erkiteken lit kerja, persiapen kerja i tengah-tengah keluarga. Bujur, mejuah-juah man banta kerina. Ibere Tuhan man banta kemalen.